Yağmur yağıyor. Kış bitti derken yeniden başladık. Soba alacaksın abi, soba. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Yemre Şömre'deyim. Malum yağmur da yağıyor. Artık kışın son günleri. Bizdeki sezon da artık sonuna geliyor. Elimizdeki ürünler de mağazanın da artık görüyorsun sakinliğinden birer ikişer tane kaldı aynı ürünlerden. Bu ürünlerde zam olayımız yok. Biz bir söz vermiştik. Başladığımız fiyattan bitireceğiz diye. Süper. Birkaç gün daha aynı fiyattan bu ürünleri vereceğiz. Ya kış bitiyor, sonra alırız deme yerine bu bir ihtiyaçsa bu fiyattan faydalanmalarını isteriz. Mağazamıza bekleriz. Biz bir aileyiz diyoruz.